Lá fór bhí an agus bhí stéanna go leor. Bhí ar an dul Gadaí an siopa potagéire chun leasa áil do idir thar. Cuir mé mo bróga rathair orm agus rith mé siad san baile. Tris mé an siopa potagéire. Bhí móra an duine ó bhríon an fós an sin, ceannaigh mé an bud é leis agus cos mé timpeall chun siúl amach. Go tobann, phléasc burt air isteach an doras, bhí gunna ina lámh acu. Dír siad ar móra an scipéad a oscailt agus chun mála a líonadh airgid. Ní raibh mór an airgid an mar chóir brúcail car móra an airgid sa tascadán an lá sin. Tar éis an mála a líonadh airgid ris siad amach an doras. Léim siad isteach sa car a bhí las mit an doras. Scíor an car agus fuail sé isteach go car garda. Bhí siad ag freastal Gadaí an siopa mar tháinig fear a bhí imime ag siúl na burt air le gunnaí. Léim na Gardaí amach as an car agus scabh siad ar na burt Gadaí. Bhí móra an sásta mar fór si an airgid arás. Ach ag an am céine bhí siad crit le hagla. Fórmad ar thar an leis agus tar éis sé lá bhí sé deasathe. An lá níos sin thuaigh mé síos Gadaí stáisiún na Gardaí agus thug mé mar rialta stómh. Fór na burt air trí bhliain i Mount Joy Prison. Ní aonfidh mé d'armad ar an lá sin go deo.